Саада даа. Монгол, Синьцзян, Монголи. Толгой хайшан. Тэрэ Синьцзян, Монголи, үшөө байдаг шүү. Одновременная пара весовой категории до 65 килограммов. В красном трико борется мастер спорта международного класса Монголии, чемпион Монголии Цогбадрах. Его соперник в синем трико, мастер спорта международного класса, представитель команды Иркутской области Юлиан Гергенов. Хоёр международнигууд барилдажа байна. Монголой чемпион байна. Ну, Юлиан тоже опытный. Түмэр Очир тулгай шүүжэ гараа. Участвуем. Бронзовым призёром Гран-при Иван Ярыгин. Баһа. Азида. Түмэр Очир тэрэ жэл. Юлиан Гергенов, бронзовый призёр чемпионата России. На. Түмэр Очир тулгай шэнжэдэ шүүгдээд байгаа тэрэ жэл. Аха. Азида участвовал, Улаан-Баатарта. Һайн хүбүүн. Энэ хүбүүн, ну. Ну, монголнууд мүнөө лэ һайн функционально бэлэн ябана. Эсэнэгүй. Мүнөө жэл тулгайдаа шүүгдээд байна шүү. Тулгайнь мүнөө тэрэ. Тулгай һайн болоод байна. Болоод байна. Тулгамнай ши Россиин чемпион юм мүнөө һайн поддубный турниртэ шүүгээ даа. Ибрагим Ибрагимовай. Аа, тиигээ. На, энэ хүншни тиигээ. Ши энэ турнирнуудые мүнөө һайса шүүгээд байна. Тиигээ, тиигээ. Юлиан тоже может до конца барилдахал даа. Болоо тиигээ. Юлиан ши мүнөө тренер болоод ябана гэнэ. Тиимэ. Тон барилдаа хаяхагүй. Сорон носолдохо захада. Но объёмнай бага болоһон байха. Тренировка. Тренер болоходо ондоо ууршадаг тэрэ. Баһа зааһаар бариад лэ тэрэ тренировочное время шууд дүүршэхэ. Өөрөө носолдожо байгаа һаашни хүбүүд ургахагүй байна жэ. Ну да. Минии һанахада, Монголой шүүхэ уушаагүй би тэдэ хаража байнаб. Тиимэ, мүнөө энэ хүбүүдые шүүгээд ябаһан хүбүүн. На. Действующий спортсмен страны. Тиимэ. Чемпион страны. Энэ. Ол грамотно хуу, яагаад, дотоор энэ. Монголнууд вообще тэбэрилдэжэ, шэдэлсэжэ барилдахада һайн. Гартаа хүсэтэйнүүд хуу. Атана. Атана. Балл. Юлиамнай опыт ороод эндэ аба. Яһала ехэ шадал һалгаа абашаагүй. Юлианиие просто так түлхижэ шадахагүйш. Юлианиие, конечно. О, болохогүй. Энэ ходо нэгэ зүүн гараа һугадаар түлхеэд ябана. Ходо тэбэрилдээд ябана. Уже первый период соо яһала ехэ анхаралтай хойлоо хүдэлөөл даа. Манайхи хурал олимпиин медальтай болохо юм аа даа, яа. Уже үсөөн дээрэнь үлгэгдөөд. Уважаемые любители спорта, также в числе спонсоров выступило государственное... Хөөргэн тайлажа, узбектэ үгэжэ. Дополнительного профессионального... 5-6 секунд болоод байхадань хоёр гараар үгөөд гүйжэ эхилээ. Квалификации Забайкальского края. Тээ, ухаан соогоо хотя бы медаль үмдэжэ үзөөл даа, тиигээд. 6 секунд үмдөөд ябаа. Халта. Да. Халта хүхижэ үзөөд үү, тиигээд. Да, халта представляешь, туршаа тэрэ. Монголдо шудамни оёор угтаха, бариха гээд. Тиигээд тэрэ хөөргэн тайлажа ерээд, нүгөөдэнь үмдүүлшэхэ. Ну, Монгол согтохогүй, урагшаа ябажал ябаха байха. Хүн байна. Дээрэхи жеребьёвканиинь хүнгэн байжа байгаа. Спокойно финалда ошоо гээшэ. Юлианда яһала хүбүүд байгаа. Тува хүбүүн Болот Баясхаланов. Энэ иигээд лэ гараа хадхаад ябана. Эндэ һайн үргөө. Хорошо. В данной весовой категории до 65 килограммов одна из самых конкурентных на нашем турнире. Энэ ходо хашаад ябажа байна. Кешик Монгош из Тувы. Болот Баясхаланов из Бурятии. Не смогли дойти до финала. В финале противостояние двух мастеров спорта международного класса. Ещё раз наши горячие аплодисменты. Цэвээнсэрэн Садбадрах, Монголия, Юлиан Гергенов, Иркутская область. Можете объяснить? Лучше сами, наверное. Уважаемые зрители, вот за это действие, то, что спортсмен в красном трико в опасном положении уходил за ковёр, оценивается 2 балла борцу в синем трико и предупреждение в красном. И красный ставится в партер. Минута 16. Юлиан зогсошхо. Опытный тоже, бадараашан. Ой, ямар гоё тархиин барижа шэдэбэ гээшэб. 2 балл. Яагаа ойлгоогүй. Тархиин бариад 2 балл шэдэшөө. Ну, тут вот так всё. Весь никак. Юлиан даже хүлэрнэшьегүй даа. Үшөө хоёр шэдэшэбэ. Һайн монгол байна. Не, понятно. Действующий. Действующий спортсмен. Действующий чемпион Монголии. Монголдомнай 65 килограммда муу хүбүүд үгы юм даа. Үшөө 35 секунд. Үгэхэгүй даа энэ монголшо. Тархиин бариад лэ шэдэхэ юм, ойлгоод байна гү, саагаа. Хоёрдохи тархиин барижа, 2 балл шэдэбэ. 35 секунд. Зэ, сайн, зэ. Весовой категории схватку выигрывает представитель команды Монголии, мастер спорта международного класса Цокотодрав. Бэе бэеэ хүндэлжэ, гарынь үргэбэ.